Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana zidna ilman wa Dalam agama kita ini, kita harus memahami. Bahwa pemahaman agama kita terbagi dua. Satu, bersumber dari syariat yang pasti, yang kot'i, yang disepakati. Satu lagi bersumber dari ijtihad dan interpretasi manusia. Apa yang pasti yang datang dari Allah namanya syariat. Dan selalu dalam Al-Quran kata syariat yang menjadi fa'il, sumbernya adalah Allah. Tapi kalau fikih dalam bahasa Arab diambil dari kata faqihah yafqahu, artinya memahami. Jadi fikih syafi'i, fikih maliki, fikih hambali hanafi itu merupakan pemahaman interpretasi mereka terhadap nas yang tidak pasti. Contohnya riwayat-riwayat hadis yang berbeda. Mau tidak mau karena perbedaan riwayat lahir perbedaan juga faham. Nah di sini Allah menguji kita bagaimana sikap kita di hadapan syariat Allah. Yang seharusnya kita bersatu tidak bercerai-berai. Kalau kita berbeda-beda bercerai-berai, berarti kita berhadapan dengan Allah. Tapi kalau berkaitan dengan fikih manusia dengan sendirinya, fikih manusia ini memandang sesuatu terkadang dari satu sudut pandang tidak melihat dari sudut pandang yang lain. Maksudnya apa? Seorang ulama hidup di satu daerah. Mau tidak mau, ya, dia dipengaruhi dalam memahami nas oleh apa? Oleh apa yang berlangsung di tengah-tengah lingkungannya, baik itu budaya, ya. kemudian berbagai macam praktek-praktek tradisi, kebiasaan yang tidak ada di tempat lain. Maka ijtihad ulama ini mau tidak mau dipengaruhi oleh lingkungan. Oleh karena itu, saya pernah bicara di hadapan Bapak Agus Yudhoyono, kalau Islam Nusantara nggak ada. Islam dari Allah. Kita berserah diri kepada Allah bukan kepada Nusantara. Gak ada Islam Arab, Islam Cina, Islam Jawa, Sudah gak ada sama sekali. Kita semua berserah diri pak. Tapi kalau fikih Nusantara, artinya fikih ya yang menjawab tantangan di tengah-tengah Nusantara kita itu ada. Karena ijtihad ini bisa Terpengaruh berubah-ubah tergantung situasi kondisi yang dihadapi. Saya ingin berikan gambaran sederhana. Seorang tinggal di mayoritas non-muslim. Lalu dia bertanya, Ustadz, bagaimana kita Ustadz? Kita hidup di tengah-tengah mayoritas non-muslim. Kita bekerja di tengah mereka. Kita dilarang untuk melakukan ini, itu, dan lain sebagainya. Bagaimana kira-kira Ustadz? Sampai ada sholat pun ya, bertentangan dengan waktu istirahat. Jadi waktu istirahatnya bukan pada waktu sholatnya. Karena kan perbedaan waktu mencolok. Di tengah-tengah yang perbedaan waktunya ekstrim. Saya bilang gak usah repot-repot. Waktu sholat, kamu bisa menjaman buhur dan asan, maghrib dan isya' dalam situasi tersebut. Tapi di tengah-tengah kita, Suasana yang aman, damai. isinya berbeda, Beda. Orang di tengah-tengah suasana yang ekstrim, di mana gelap sepanjang waktu. Di musim gelap, seperti di Finlandia, di Skandinavia itu, bisa dua bulan gelap, gulita, Sampai banyak orang mau diri. Terkadang, sebaliknya, terang beneran. Waktu malamnya hanya sedikit. Gimana dia sholat? Saya bilang, nggak usah musim-musim. Wa baita batang linnas, kami jadikan rumah Allah sebagai rujukan bagi manusia pada saat salat ya, menghadap ke kiblat. Begitu juga kamu salat ikuti waktu Mekah. Kalau orang harus puasa 23 jam bagaimana coba? Jadi dia ikuti waktu subuh Mekah, walaupun suasana gelap terang tidak penting karena kamu berada di wilayah ekstrim. Jadi subuhnya mengikuti Mekah. Waktu zuhur Mekah dia sholat, walaupun masih gelap. Waktu asar Mekah dia ikut. Begitu juga waktu yang puasanya pun begitu. Dia buka waktu Mekah, dia sahur waktu Mekah. Nah boleh nggak untuk Indonesia? Jadi fikih itu bisa berubah. Tergantung situasi, kondisi yang dihadapi seseorang. Nah saya ingin bertanya pada para jamaah. Sholat kita ini sebahagian besar ditentukan oleh syariat atau oleh fikih? Jawabannya, 99% sholat kita kembali kepada syariat Yang disepakati, sunnah amaliyah. Kalau fikih berbeda, syafi'i punut. Ba'da, ruku. Maliki, punut sebelum ruku. Ini sebelum ruku, punut. Perbedaan di sini. Jangan kita bilang sholat mengikuti maliki. Salah besar. Soal kita mengikuti Rasulullah, cuma ada perbedaan dalam pandangan Maliki. Dalam katakan kunutnya. Tasyahud. Ada yang bertasyahud tanpa mengangkat jarinya. Ada yang mengangkat suatu asyhadu an la ilaha illallah. Diangkat jarinya, kemudian diturunkan lagi setelah itu. Madhab syafi'i sampai selesai asyhadu an la ilaha illallah, baru mengucapkan Ini masalah sepele. Masa gara-gara begini mau ribut? Persaudaraan dalam Islam yang begitu indah, ayah ibu kita sama, betul enggak? Darah juga daging kita sama, nggak ada perbedaan di antara manusia. Seharusnya kita saling mencintai, menyayangi. Perbedaan ini sama dengan wajah kita yang berbeda-beda, mas harus sama. Kita doakan yang begini dan tidak diterima amalnya oleh Allah, yang begini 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 ya. mudah-mudahan diterima amalnya oleh Allah. Oleh karena itu para jamaah sekalian. Kalau kita pergi haji atau umroh, kita lihat orang sholat, posisi tangannya beda-beda kan? Ada yang begini, ada yang begini betul kan? Itu wajar. Bahkan kalau pergi ke Oman, di Oman itu ketat. Pemerintah Oman menetapkan dilarang orang saling menyerang dalam masalah fikih. Kalau dia berani menyerang dalam ceramah, ya, atau dalam apa aja, masuk penjara. Jadi kalau sudah berkaitan dengan pendapat, ini pendidikan dari Allah untuk kita saling menghargai, menghormati. Tapi dalam syariat, kita wajib sami'na wa Jangan mengajukan pilihan lagi. Wah ini gak benar ini. Zaman sudah tidak lagi menerima kondisi seperti ini. Ketahui Allah lebih tahu dibandingkan. Jadi salat kita ini, 99% kembali kepada syariat Allah. Rukun-rukun yang disepakati syafi'i, syafi'i, maliki, hambali, semua sepakat perbedaan paling meletakkan tangan di sini atau begini atau kunut tidak kunut ya hal-hal yang sepele ternyata lebih kita perhatikan daripada hal yang prinsip dalam syariat kita bersatu tapi dalam fikih ijtihad kita saling menghormati lalu orang bertanya Ustadz apakah orang awam itu bermadhab saya katakan tidak orang awam, tidak tahu perbedaan dalil, tidak tahu perbandingan dan lain sebagainya, tidak mengenal fikih para ulama, mereka ikut ulama yang dipercaya yang membimbing mereka. Katakan dia ulamanya mengenal madhab syafi'i perbandingan dengan madhab si awam ikut kepada guru. Oleh karena itu Imam Tajuddin As-Subki dia dari madhab syafi'i dia mengatakan al-amilah orang awam nggak punya maaf dia nggak tahu dalil kok tukang sate, tukang asinan, tukang acar laksa. Dia hanya mengikuti bimbingan gurunya yang terpercaya. Oleh karena itu, pilih guru yang soleh, yang terpercaya, yang akhlaknya baik dan jujur. Kalau dia memerintahkan kita bermaksiat kepada Allah, jangan ikuti. Tapi kalau ada perbedaan fikih, si guru juga nggak boleh meracuni masyarakat. Ini sunnah yang bertentangan dengan ini bid'ah. Ini kembali kepada ranah pendapat. Kamu nggak nyaksikan langsung Rasulullah, tapi katanya dalam riwayat. Padahal hadis dikumpulkan setelah 200 tahun Rasulullah Bafa. Oleh karena itu, berbeda antara sunnah kauliyah sama sunnah amaliyah. Kalau sunnah amaliyah itu, kita menerima sholat generasi dari generasi. Kalau sunnah kauliyah, ucapan Rasulullah mengerjakan ini. Bisa berbeda-beda itu riwayatnya. Seperti Wa'il bin Hujur, katanya Rasulullah menggerakkan telunjuknya. Lalu dijawab oleh Albani, alasannya untuk mengusir syaitan. Syaitan diusir dengan begini. Padahal sebetulnya mengisyaratkan kepada Allah. Ashadu As Tapi ini pendapat Albani silahkan. Tapi jangan mengatakan orang yang tidak begini, sholatnya menyalahi sunnah. Jangan. Menurut pendapat kamu sunnah begini. Pendapat kamu, itu fikih kamu. Tapi orang lain yang tidak sependapat dengan kamu, belum tentu apa? Dia salah, kamu benar. Begitu juga pendapat saya, belum tentu saya benar, orang lain salah. Hargai pendapat. Oleh karena itu, Islam menganjurkan kita semua untuk berpikir bebas mencari kebenaran. Yang diharapkan, kita berpikir untuk menutupi kebenaran haram hukumnya kita berpikir akal akal-akalan untuk menutupi kebenaran yang kita tahu. Adapun dalam ranah perbedaan hendaknya kita berlapang dada. Saya jumpai di Mesir di Al Azhar di asrama kita Madinah terbuatul Islamiyah, orang ada yang sholat begini ada yang begini kemudian ada yang kurus sebelum ruku ada yang baru ruku tidak ada persoalan imam berganti-ganti. Tapi yang berbahaya ustadz yang hatinya kurang baik meracuni murid-murid hati-hati itu bukan golongan kita hati-hati dia ya ahli bid'ah jangan sholat di belakangnya hanya gara-gara imamnya nggak berjenggot jangan sholat di belakang bagaimana kita bisa menjadi umat yang bersatu bertakwa kepada Allah jenggot ini sunnah tapi mustahabbah sunnah terbagi dua ada mustahabbah ada wajibah kalau sholat lima waktu sunnah yang wajib dengan rukun-rukunnya tapi kalau berkaitan dengan kunut tidak kunut, ini sunnah mustahabah. mustahabat yang dicintai. Kalau orang kerjakan dapat pahala, kalau ditinggalkan batal enggak sholatnya? Tidak. Jadi kalau lihat orang tidak kunut, jangan kita marahi dia. Yang kunut juga jangan disalahkan. Masing-masing punya dalil. Bahkan hadisnya di Bukhari jelas. Ketika Anas bin Malik ditanya apa Rasulullah kunut pada saat subuh dan maghrib atau isya. Dijawab Rasulullah kunut. Pada saat apa dia kunut? Setelah kuruku atau sebelum ruku? Anas mengatakan Rasulullah kunut sebelum ruku. Adapun kunutnya ba'da ruku itu kunut nazilah. Ini perbedaan pendapat dari sahabat yang sama. Oleh karena itu saya tidak suka bicara yang berbeda. Saya lebih suka fokus pada yang disepakati. Saya bawakan ayat Quran dan hadis-hadis yang sejalan dengan Quran supaya membiasakan kita ini saling menyayangi, mencintai bersatu dalam agama Allah Kemudian dalam perbedaan pendapat kita berlapang dada. Sebagai penutup Imam Syafi'i mengatakan apa? Haga ra'i. Ini pendapat saya. Sawabun. Artinya benar menurut saya. Yahtamil khotok. Bisa aja salah.